George Hughes dros y bel i Fai Colwyn. Digon o symudiadau yn y cwrt cosbi. Y bel i'r canol ar ôl beniad, ond y Barry yn y diwedd yn clirio. Ond nôl gan Cyril, chydig o ansicrwydd. Bel yn rhedeg yn glir ar ergyd. A mae yna arbediad da gan George Ratcliffe. Cyfle cynta'r gêm yn syrthio i Eiron Edwards. Keston Davies mewn at Hulbert, Hulbert yn troi ar ergyd isiel. Cael ei harbed gan Alex Brown. O, Barry yn cymlethu pethau ymyl y cwrt cosbi. Ildio'r meddiant lywer i'r rhwydd y camgymeriad. Robles, Robles yn croesi, a'r peniad ychydig heibio'r postyn gan Jordan Davies. Cyfle gorau'r gêm hyd yn hyn. 3 munud wedi chwarae. Peniad Jordan Davies, ychydig heibio'r postyn a hi. Owen yn dod amdani, bydd e'n gyflymach na Cyril, a mae Owen yn glir. Owen! Owen yn ergydio, mae'n arbediad da gan Alex Brown. Y gorau ni wedi gweld o'r Barry yn yr 20 munud cynta, a Ieuan Owen, y prif sgoriwr, yn creu y trafferthion i Fai Colwyn. Eto pas lac gan amddiffyn y Barry yn cael ei hunain mewn i drwbl. Tafliad wedi cymryd yn sydyn. Dyma Jordan Davies. Davies! Rwyd ochr. Eto camgymeriad yn y cefn. Cyfle da arall i Fai Colwyn yn diflannu. Barton. Pas dda at Hulbert. Lle o flaen Hulbert. Wedi amgylchynu ac amddiffynwyr Bae Colwyn. Mae wedi gwneud yn wych i dynnu'r bel nôl! O, mae ychydig heibio'r postyn. A'r cyffyrddiad ola gan Ieuan Owen, ond gwaith gwych gan Hulbert. Munud sydd wedi chwarae yn yr ail hanner. A i ni'n mynd i weld Matty Hill a'i dafliad hir. Oedd y dafliad na, o'n i'n siŵr oedd hi'n gyfreithion neu beidio, ond dyma Robles, Robles yn croesi, a mae yna hanner cyfle fan hyn! Ond y bel dros y bar, Alex Moore yn y diwedd. Cyfle cynnar yn yr ail hanner i Matty Hill i daflu'r bel yn hir mewn a hi! A'r peniad! Y rhwydd a Nathan Peate sydd wedi sgorio. Amddiffyn y Barry yn esgeulus. A Nathan Peate yn cael cyfeirio'r bel heibio i George Radcliffe. Maen nhw wedi dyfal barhau ar dacteg drwy gydol y prynhawn ac o'r diwedd mae wedi dwyn ffrwyth. Eto, Dau Colwyn sy'n cael y gorau o bethau yng nghanol ca. Nhw sy'n ailgylchu'r bel. Matty Hill. A'r cyfle i Eiron Edwards, ond ar ei drod dde, y bel yn codi ac ymhell dros y bar.